Vostoçnıy fakultetin dekanınıñ yardımcısı Lemara Seledinova sözge çıqacaq. Selâm aleykum, ürmetli vatandaşlarım! Elbette, bugün çoq meseleler aqqında aytıla, amma sizge muracaat etkenim tek bir sebebim bar. Tilimiz ğayıp ola ve buna neçündir kimse emiyet bermey. Siz de diqqatıñızğa almaysız ve iç aqlıñızğa bile ketirmeysiz. Ne içün bizim tilimiz Qırmızı kitapqa kirsetilgen? Kimge bayram olacaq, kim de soñ ağlacaq ve kim ile qalmacaq. Tabiatta bar mahlüqat serbest uyğunlaşıp yaşay, aqar suvlar bir-birini diñleyler, bizler ise can ağırtıp, qan qusturıp, ömür aşap ketermiz bu dünyanı kimge taşlap. Qırımtatar ailelerde başta qırımtatar tilinde çoq laqırdı etile edi, Qırımğa qaytmaq hayal, ümüt bar edi. Qayttıq. Çoq eziyetten keçtik, muşkul allarğa oğradıq. Qartlar elâk ola. Tuvğan tilinde laqırdı etken, til mayasını bilgenler, şair ve yazıcılar yavaş-yavaş kete. Qırımğa kelgen soñ til muğaytıp laf etmege başladıq. Eñ azından til coyulmasın dedik. Amma buna baqmadan, öz tilinde laf etmege istek bar edi, az buçuq tırışa edik, şimdi ise ne qaldı? Til, din, Vatan, milletimizni birleştirecek faktorlar az qaldı. Milliy areket de öz ğayesini yavaş-yavaş coya. Muhtar cumhuriyetimiz bar dep aytamız. Kimniñ, qaysı milletniñ cumhuriyetidir? Özümiz topraq almasaq, devlet ne vaqıt bergen edi? Dinimizni bilmesek, başqaları bizge çeşit türlü suvlar añlata. Zengin tarihini bilmegen sürü. Yılda bir kere toplanğan maqsadımız tilsiz, ruhsuz sürüdir. Sürü ise millet degildir. Öz tarihını bilmegen adamlar sürüdir, millet degildir. Tarihını bilmegen vatanperver olmaz. Amma ufaqtan öz tilini bilmegen vatanperver ola bilirmi? Ufaqtan öz tarihını bilmegen. Vatanperver ola bilirmi? Vatanperver olmağan til kerekligini tüşünürmi? Öz dinini bilmegen içtir, öz Vatandan ve tilinden vazgeçken sürüdir. Şimdi baqamız, alımız böyle, 15 milliy mektep bar, dep aytamız. Qayda bu mektepler? İç bir milliy mektep yoq qırımtatarlarda, alâ da yoq, 20 yıl içinde bir şey qurmadıq. Binalarnı qırımtatarlarğa toldursaq bile, bu milliy mektepler degil. 20 yıl çalışqan til ve edebiyat laboratoriyamız bar edi Tavriya milliy universitetinde. Bu yıl qapandı. Sebebi ne, bilesizmi? Qırımtatar tarihını ögrendik, ögrenmege istedik. Etnogenezi er keze, er kezge bildirmege istedik. Ne oldı? Kimse ne yapıla dep ses bile çıqarmadı. İlmiy alimler ise öz tedqiqatlarını. Devam ete. Gece, kündüz, beş, sekiz alim gece saatlerinde becermege tırışa. İnstitutlar yoq ki. İnstitut açmaylar ki, laboratoriyalar qapansa, kim çalışacaq, kim derslikler çıqaracaq? Yañı canlana yatqan tilini ruhsuz bedenine yumruqlar urıp, suv, ava bermekniñ yerine nam qazanmaq içün temelsiz, İç bizim tilimizge uyğun olmağan imlâ ve puntuatsion işaretlerni çevirmege isteyler. Bizim tilimizge uyğun olmağan latin alifbesini çıqaralar. Allağa şükürler olsun, qırımtatarlar arasında artıq maddiy alı yüksek derecede olğan insanlar da bar. Amma televideniyeden tilimizge yardım etmege azır olğanlar bizlerni öz priyomnıylerde qabul etmeyler. Bizge, alimlerge çeşit türlü sebeplerni ketireler. Amma biz, alimler, çoq soramaymız, tedqiqatlarğa qol tutsınlar, derslikler çıqarmağa yardım etsinler. İş adamları ise 1001 dereden su ketirip. Bizge bir şey aytmaylar. Üç ay laboratoriyalar çalışmay. Tedqiqatlar ötkerilmese, derslikler yazılmasa, maqaleler bastırılmasa, ne til, ne de tasil, ne medeniyet qalmaz. Tili, tasili, medeniyeti olmağan milletmi? Yoq, millet degil. Özüni millet sayğan sürüdir. Onıçün biz bu milletni. Til öle yata añlap, buna diller ketirmeycem, bu til öle yata añlağanı biz sürü olmaycamız, biz öz tilimizni, öz dinimizni, öz medeniyetimizni canlandırmaq kerekmiz ve epimiz bizge bizge bağlı olğan işlerni yapmaq kerekmiz. Amma men añlatmaq içün çoq deliller ketirmeycem. Biz tedqiqatlar ötküremiz, adamlarnen körüşemiz, mama-papa degen eki, üç yaşındaki balalarnı da bilemiz. 18, 20 yaşında iç mama-papa dep qırımtatar tilinde aytmağa bilmegen soylarnı da tanıymız. Yazıq, yazıq böyle küçlü milletke öz tilini coymağa. Aqıllarğa bir söz saz olur, delillerge davul zurna çalmasam da az olur. Qara deñiz suvğa tolmasa qaynap olurmı? Selbi teregi suvğa toymasa yaşap olurmı? Baar yağmurı yağmasa meyva olurmı? Millet tilini coysa canı qalırmı? Allağa şükür, bizim böyle adamlarımız bar ve men er bir adamğa Bizlerden sual azırladım ve menimce cevap bererler. Ekinci sırada oturğanlarnıñ bazılarına men iç sual bermeycem, çünki sual bergenlerde iç bir vaqıt bizge cevap bermeyler bazı adamlar. Amma Lentun ağağa biz büyükten büyük minnetdarlıq bildirmek isteymiz, çünki alimlerge Öz vaqtında Lentun ağa çoq meselelerni çezmege yardım etti. Bizim fakultetniñ yarı ocaları Lentun ağa reskomnats başında olğanda ev vazifesini çezdi, topraq vazifesini çezdi. Rifat Peritoviç Kenjaliyev, Alla şükür, bu kişi bar ve bu kişi, bu adam bizge Az vaqıt devamında büyük yardım ete, qırımtatar tilini canlandırmağa, konferentsiyalar keçirmege, kitap çıqarmağa, seminarlar ötkürmege. Bilesiz, eñ azından başlasa, yavaş-yavaş bizim deryamız aqıp kiter. Tilge çoq şey kerekmey, az buçuq qol uzatmaq. Onıñ içün sizge, Enver Abduraimov, sizge aytam, siz yaş siyasetçi olup, Siziñ parañız de bar, siziñ devlet küçüñiz de bar. Menimce, siz de bizim fakultetimizge biraz baqsañız, aylansañız, siz Qırım Yurt kibi yardım etip olarsız. Çünki Qırım Yurt pek büyük bir teşkilât degil, amma eñ azından bizim fakultet fakultette oquğan balaları içün derslikler satıp ala, dersliklerni çıqarmağa yardım ete ve, bilesiz, Şimdi bizim fakultette beş qırımtatar grupı çalışa ve bu beş gruptan eki grup Qırım Yurt alğan dersliknen faydalana. Bu pek büyük yardım bizler içün. Onıñ içün til, din, medeniyet böyle meselelerni kötergende siz aşadan baqıñız, bizge, fakultetlerge baqıñız. Bizim fakultetimizde 150 qırımtatar balası oquy. O qırımtatar balalarınıñ yarısı öksüz. Olarğa da qol uzatmağa unutmañız. Çoq sağ oluñız.